Bantay mo, anak. Bantay mo di ate. L'agenzia di stampa AP riporta che, secondo Giunie Castillo, portavoce dell'ufficio della protezione civile, almeno 19 persone sono morte e più di 200 sono rimaste ferite, mentre migliaia di abitanti hanno dovuto evacuare dopo il terremoto di magnitudo 7,8 verificatosi l'8 giugno nelle Filippine meridionali. Lingkod lang! Abang. Hoy! Alalawag! Hoy, Minel! Minel! Hoy! Atras, atras! Shit, natumba! Hoy, i-checkin yung mga kauban. Hoy, i-checkin yung kauban sa isa. I-check ba, hoy? I-check ma'am, kita kauban mo, Bert. Di man ni Bert. Hoy, taga Jollibee. Taga Jollibee, taga Jollibee. Tanawa, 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 taga Jollibee. Isa-isa. Hoy, ma'am. Ma'am, ma'am, dapat tatunga ma'am ta kay naik ba kahoy ma'am mo, bata ma'am. Halilay, halilay. Dari mo, dari. Para mo, tanaw mo sa poste, mama. Ayaw panik ka. Oh, shit. Grabe ba eh? Tumba gid siya. Tumba gid siya, tumba. Tumba gid siya, tumba. Tumba gid, tumba. Hoy, gawas mo! Eh, gawas mo! Sige lang, Dre lang. Okay, di, safety ni Dre. Sige lang. Kagi ko suga, uy. Sige na, gawas na mo. Part. Sige lang. Sige lang. Okay na kaya? Okay na ka? Sarang pati ko kakuan. Relax lang. Relax. Sige lang, relax lang. Hoy, palayo mo sa poste. Oh my gosh, kasi kayo mo. Tabang, Lord. Oh my gosh. Hinay mo, bantay mo sa poste. Sa bangin, sa poste. Gunit mo. Hinay mo, Lord. Oh my gosh. Oh my god. Ayos. Dito ka, wala kayo. Oh my god, kasi kayo, Lord. Oh my god, Lord. Jesus name, Lord. Uy, ginoo ko, person ko ka-experience ani ang. Dire. Oh my god, Lord. Lord! Di ba anak ko nag-warning, manggod sa phone? Lord, tabang Lord. Lord! Nga ni, tulas na ni kusog yung diri day. Nagsiglinog diri. Lord. Wala pa ginaan. Apa ni? Lord!
Le autorità stanno anche verificando le informazioni riguardo al rischio che alcuni studenti siano rimasti bloccati in una scuola a 2 piani crollata nella città di General Santos, secondo quanto riferito dal direttore dell'ufficio della protezione civile Rod Sosmegna. L'Istituto Sismologico Filippino ha reso noto che sono stati rilevati tsunami di varia altezza in 6 stazioni di rilevamento, il più alto dei quali ha raggiunto 1,4 metri.